Fàilte gu Pàrant is Pàiste aig an Taigh. An toiseach, beagan spòrs. Leathann no caol? A bheil a' chraobh leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' chraobh leathann. A bheil a' choinneal leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' choinneal leathann. A bheil a' bhruis leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' bhruis leathann. A bheil a' chraobh leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' chraobh caol. A bheil a' choinneal leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' choinneal caol. A bheil a' bhruis leathann no caol? An robh thu ceart? Tha a' bhruis caol. Dè mu dheidhinn òran? Tha Màiri Bheag a' falbh dhan sgoil, falbh dhan sgoil, falbh dhan sgoil. Tha Màiri Bheag a' falbh dhan sgoil sa mhadainn tràth Dihaoine. Pòg dha Mamaidh, pòg dha Dadaidh, pòg dha Mamaidh, sa mhadainn tràth Dihaoine. Tha Màiri Bheag a' falbh dhan sgoil, falbh dhan sgoil, falbh dhan sgoil. Tha Màiri Bheag a' falbh dhan sgoil sa mhadainn tràth Dihaoine. Pòg dha Mamaidh, pòg dha Dadaidh, pòg dha Mamaidh, sa mhadainn tràth Dihaoine. Thèid sinne air a' bhus le Mìcheal Rosan. Seall air mo stoidhle, a' falbh air dà chuibhle. 'S ann oirnn bhios a' ghàir', a' dol astar sa chàr. Uisge trom? Cha bhi an trèan oirnn treun, ach 's e am bus as fheàrr leinn. Thèid sinn air a' bhus. Is toil leam a bhith a' marcachd a-muigh air muin each. Is toil leam a bhith a' geòla, 's ann orra a bhios mi a' seòladh. 'S ann oirnn bhios am fonn a' siubhal nan tonn. Ach 's e am bus as fheàrr leinne. Thèid sinn air a' bhus. Bu mhath a bhith a' snàmh air biast de dh'iasg. Sgrìobhadh sgeul nam shuidhe air nèill. Bhithinn cho dòigheil air miotalag bhòidhich. Ach 's e am bus as fheàrr leinne. Thèid sinn air a' bhus. Chan eil an slaod trom is na fèidh a' falbh leam. Dh'fhaighinn air falach nan rugainn a' ghealach, no cuairt air mathan nam biodh e san lasan. Ach 's fheàrr leinne am bus, 's e am bus as fheàrr leinne. Thèid sinne air a' bhus.